Kanmah hi Falam peng sungah raldo ding hman kan nei nawn lo i a umtu ding felfai te kanmah innsang a si vek i kan um ding lawng kha thupi bik a si. Cumi felfai te kanmah innsang i kan um dingmi cu zohman in in hnaihnok lo ding timi tla ruahnak ka nei. In hnaihnok lo ding ziangahtile a hleice in CNF, CNA tla, keimah tla CNA ka si, tayosin ka nei, annih tla senior an si. Cumi in tibuai ding khop in an aa lo in ka ruat, mifim an si. Chin miphun hrangah kum 30 leng ke a rak kar zomi an si tikah mah le area, mah le base nei i hriamkai pawlkom a dingmi an area i tibuai ding khop in an thinlung tla a tenau ding ka ruat lo. Amah lawngte a liamcia piahtana kan nei timi thusuhnak um men thei. Hriamkai pawlkom kan si tikah theihthiam awk lonak um in hmun hrekkhat ah ka awknak tiang khal a thleng men thei nain cumi sin zom i sit kawngsi, sit ana sin kan do vek i do ding kan si lo. Curuangah Falam peng sung kanmah innsang kan umnak ah zohman in in tibuai lo ding, in tibuai hlah hai seh, Chin miphun hmailam sawn hrangah hna kan ṭuan tlang ding timi te kha Chin miphun ah kum 30 le ti ṭawhlanzi a tuah zotu CNA hi lehlam ahcun kan upat ṭul, asinain cumi rualrual in tunah thlanglam Laitlang kum 4 lawng a nauhakmi ṭawhlanzi a phuaih si in district ah miu an lak thluh i Falam CNO CNDF in kum 4 lawng a nauhakmi ṭawhlanzi a phuaih si in Falam tatkung a la i cumi ah kum 30 a upa zo Chin miphun hriamkai pawlkom in kaihruaitu ding i kan neihmi CNA hin Thlantlang Halkha la lo i Kawlram hi suinui puai ah maw asilole election ah maw lut in democracy ke kan kar a si len thuanthu ah kum hi zat ṭawhlanzi tuahtu a phuaih si hi ziangtin thuanthu a nei ding timi hi CNF, CNA kan pa le pawl kan khawngsawng tlan an ruah ding ka zum. Curuangah kanmah le kanmah buainak reh in CNO, CNDF cun kan hruaitu pawl khal in Tedim laknak le Thlantlang Hakha laknak ah hin lungrual tein Chin State kan luat meuh theinak dingah kan ṭangtlang ding timi lungput kan nei dingin ka ruat, keimah personal khalah. Cumi ruangah kan unau hriamkai pawlkom zate hin tu i Chin ram i ram kan lak zomi le kan lak hrih lomi ruat khal in napin thu an ruat ding tiin ka ruat. Chinmi dinhmun in, Falammi dinhmun in tulai kan theih duh zetmi cu CNO, CNDF Falam peng sungah um maw um lo. Question a si lo, kan inn a si, kanmah innsang si, a umtu kan si, kan um dingmi a si, khami rel buai ṭul lo, kan um ding i kan um vivo ding timi kha mipi zate le a hruaitu kan zate khan kan theih ṭul, khakha rel buai dingmi a si lo. Kanmah innsang si, kan um ding. Cumi lengah Chin miphun lungrualnak dingah a phuaih si zate thawn hna kan ṭuan ding timi kha mipi zate le a phuaih si zate le kanmah CNO, CNDF hruaitu le ralkap khal in kan lungput i cumi cu a um dingmi a si tite kha ka rel duh i lungrual tein ke kan kar ding, lungrual thei lo kan si khal le lungrual lo cingin ṭuantlan dan kan hawl ding timi te kha khon a neta ṭawhlanzi khawngsawng asilole ṭawhlanzi a phuaih si asilole kan mipi hruaitu mipi zate hnenah ngen duh, cah duh timi thawn pehpar aw in pakhat te tunah Kawlram pumpi ṭawhlanzi kan tuahnak ah kum 60, kum 70 asilole kum 30 asilole kum 15, kum 20, tui kum 2021 i ṭawhlanzi a rak tuah zotu, himi hlan i a rak tuah zotu a phuaih si tampi in anmah le umnak zawn in ram an la i kannih Chin hriamkai pawlkom kha a tlangpi in CNF, CNA kha kum 30, tuah cun kum 37, kum 35 a si. Kan ṭan ah kum 30 le ti a si zo. Cumi lo i a phuaih si tampi cu tunah kum 4 nauhak, kum 5 nauhak te lawng kan si ko nain Kawlram i dry le state a ummi ah Chin hriamkai pawlkom in kan ram district, miu kan ti kei cuti, kan lakmi le ram kan lakmi kan sin kan compare a si le cak lo kan si lo. Kan cak ve tuk Chinmi kha. Cu sin ṭawhlanzi kan ṭan khalah, Tahan vek khalah, Lai meithal thawn, khuahli thawn, namtong thaw khan tui sit ana sin a dotu miphun kan si maw? Curuangah khan kum tampi a rak do cia letnet a neimi financial resources a nei ṭhami pawl ai i kan cah lonak tla um cuang lo. Asinain malte kan zoh dingmi cu Chin miunuai kan tam ruangah hriamkai pawlkom tla, mah le miunuai base tete a dingmi pawl kha mah le area te ah kan um ko ding nain Chinmi in kan common goal, kan common political objective ah hnaṭuan tlang dan kan thiam a si len tu ah in kan cak sin ding. Chin ram ah tu ah kan ti bangin thlanglam Laitlang ah khuapi hmuahhmuah lak thluh a si. Falam ah khuapi kan la, tu Tedim a tang, Hakha Thlantlang a tang. Cumi ah ka vun rel duhmi sawn cu kannih CNO CNDF tla Falam peng sungah ral do ding hman kan nei nawn lo. Kan unau dang hriamkai pawl kom thawn kut kai aw ih um ih, cumi leng ih Tedim laknak ah maw, Hakha Thlantlang laknak ah kut kai aw ih CB kan ti maw, CC kan ti a si khale, a ziang ti kan kawh khale, cumi ral do betnak ding lawng ih preparation, ralrinnak nei ding kan si. Upper Chin Run, Sakai ram sung ih kan Chin mipi umnak policy kan neih ruangah cumi ral donak ah preparation ralrinnak nei bet ding lawng kan si. Kanmai Falam peng sungah ral do ding hman kan nei nawn lo ih a umtu ding felfai te kanmai innsang a si vek ih kan um ding lawng kha thupi bik a si. Cumi felfai te kanmai innsang ih kan um dingmi cu zohman in in hnaihnok lo ding timi tla ruahnak ka nei. In hnaihnok lo ding ziangahtile a hleice in CNF, CNA tla, keimah tla CNA ka si, tainyosin ka nei, annih tla senior an si. Cumi in tibuai ding khop in an aa lo in ka ruat, mifim an si. Chin miphun hrangah kum 30 leng ke a rak kar zomi an si tikah mah le area, mah le base nei ih hriamkai pawl kom a dingmi an area ih tibuai ding khop in an thinlung tla a tenau ding ka ruat lo. Amah lawngte a liamcia piahtana kan nei timi thusuhnak um men thei. Hriamkai pawl kom kan si tikah theihthiam awk lonak um in hmun hrekkhat ah ka awknak tiang khal a thleng men thei nain cumi sin zom ih sit kawngsi, sit aana sin kan do vek ih do ding kan si lo. Curuangah Falam peng sung kanmai innsang kan umnak ah zohman in in tibuai lo ding, in tibuai hlah hai seh, Chin miphun hmailam sawn hrangah hna kan ṭuan tlang ding timi te kha ka vun rel duh. Cu lawng hman si loin tuah hriamkai pawl kom lak ih a taktak te cun tuah sualmi tampi an nei men ding, tuah ṭhatmi tampi an nei men ding. Asinain Chin miphun ah kum 30 le ti ṭawhlanzi a tuah zotu CNA hi lehlam ahcun kan upat ṭul. Asinain cumi rualrual in tunah thlanglam Laitlang kum 4 lawng a nauhakmi ṭawhlanzi a phuah ihsi in district ah miu an lak thluh ih Falam CNO CNDF in kum 4 lawng a nauhakmi ṭawhlanzi a phuah ihsi in Falam ṭatkung a la ih cumi ah kum 30 a upa zo Chin miphun hriamkai pawl kom in kaihruaitu ding ih kan neihmi CNA hin Thlantlang Halkha la lo ih Kawlram hi suinui puai ah maw asilole election ah maw lut in democracy ke kan kar a si len thuanthu ah kum hi zat ṭawhlanzi tuahtu a phuah ihsi hi ziangtin thuanthu a nei ding timi hi CNF, CNA kan pa le pawl kan khawngsawng tlan an ruah ding ka zum. Curuangah kanmah le kanmah buainak reh in CNO, CNDF cun kan hruaitu pawl khal in Tedim laknak le Thlantlang Hakha laknak ah hin lungrual tein Chin State kan luat mioh theinak dingah kan ṭangtlang ding timi lungput kan nei dingin ka ruat, keimah personal khalah. Cumi ruangah kan unau hriamkai pawl kom zate hin tu ih Chin ram ih ram kan lak zomi le kan lak hrih lomi ruat khal in napin thu an ruat ding tiin ka ruat. Cumi ah ṭawhlanzi khawngsawng a hleice in Chin miphun lak ih lu nge maw, asilole luci maw, asilole a upa deuh maw, nauhak deuh maw, kan zate sawm awk le cah awk ka duhmi ramleng ih miphun hruaitu in siseh, a ṭuan rerotu pawl ralkap in siseh, kannih Kawlram ih ummi hi kan ram a siat ruangah a si ding tiin ka ruat ih Mizoram ah an ra ih Mizoram cozah in seh, NGO in seh, kan lungrualnak dingah raltlan bomnak ah hna an ṭuan dan ka hmuh tikah ramleng a ummi Mizoram kan unau in Chin miphun ṭhatnak ding le harsa mangbang an enkawl tluk hman in kan tha kan suah lo. Cucu hmun tin a ummi Chin mi hruaitu cu asilole raltlan asilole CDM maw a zo po in kan theih ding ka duh. Curuangah hi ai in kan tha thawh ṭul. Cu sin Mizoram a ummi ka si, kan CM seh, cu sin kan hruaitu kan ton ding tikah kan tong thei mai, ṭha takin kan bia, ṭha tein ziang tik lai khalah harsatnak kan sim aw thei. Chin mi hruaitu, ṭawhlanzi khawngsawng siseh, NGO hruaitu siseh, biak awk khal kan harsat, a bia hmaisa awtu ding si kan hreh maw ka thei lo. Hi tluk ih ram harsa kan si, kan miphun hmun tinah kan vak darh, Kawlram sungah kan harsa, Falam khuapi tla a mang, tu thuṭhimnak ah Lairawn khalah khuamang tampi a um, tiin mino tampi thisen a luang karlak ah ei in hman kan harsat lai ah, khawngsawng bia aw thei mumal lo, a biak awk ding hreh, ṭanrual ding hreh, ti vekin um loin, a ṭulnak ah bia aw vovo in kan sinpi lomi, kan theihthiam awk lomi a um khalah cabuai parah cabuai cum kha an rel tlang in Chin miphun hmailam, Chin mipi ruat in ih Kawlram pi ih ṭawhlanzi kan tuahnak ih himi system piang le thei ko ih ke kan karnak ding sawn ah kan zaten kan focus ding ih, hruaitu zaten kanmah le kan ṭuannak ah duh aw a si lo le saya ṭuan men loin ṭawhlanzi a si, hruaitu kan um a ṭul, amah lawngte zohman hi saya kan si lo, unau bangin kan ṭuan tlang a ṭul, pawlkom pakhat le pakhat khal kan biak awk a ṭul, pawlkom sung khalah family vek ih kan ṭuan tlang a ṭul, thungaithlak ih ram le miphun, Kawlrampi kum hi zat democracy, federal democracy tep dah lomi hmailam a ra dingmi century hrang ih hnaṭuan kan si ti thei aw ih, thungaithlak ih kan tikcu le caan pe ih kan ṭuan ngaingai hi ramleng ramsung a hleice in ṭawhlanzi khawngsawng pawl in kan tum a ngeingei dingmi a si. Asilole a pio tabaw, asilole khi daithlang zet ih ṭuan dingmi a si lo. Thisen luang rero karlak ah thungaithlak suah in bang zetin asilole kan thinlung, kan khuaruahnak khalah cumi lawng ruat rori ih kekar dingmi kan si, kan serious ding kan ṭawhlanzi, asilole kan thihnak, asilole mipi harnak a serious tuk ruangah cumi a kengkawhtu kan si ruangah kan zaten a tuahtu zate hi thungaithlak ih serious ih ṭawhlanzi kan tuah ṭul. Lungrualnak dingah ke kan kar ding, amah lawngte tui kan sim bangin kan lungrual thei lo hmanah lungrual lo cing ih a Chin common goal asilole Chin common political objective ah hmunkhatte kan ṭuan tlang ding kha kan focus a ṭul. Cumi ka rel rualrual in, Chinmi dinhmun in, Falammi dinhmun in tulai kan theih duh zetmi cu CNO, CNDF Falam peng sungah um maw um lo. Question a si lo, kan inn a si, kanmah innsang si, a umtu kan si, kan um dingmi a si, khami rel buai ṭul lo, kan um ding ih kan um vivo ding timi kha mipi zate le a hruaitu kan zate khan kan theih ṭul, khakha rel buai dingmi a si lo. Kanmah innsang si, kan um ding. Cumi lengah Chin miphun lungrualnak dingah a phuaisi zate thawn hna kan ṭuan ding timi kha mipi zate le a phuaisi zate le kanmah CNO, CNDF hruaitu le ralkap khal in kan lungput ih cumi cu a um dingmi a si tite kha ka rel duh ih ka thaw tuk pang ding, caan ka la pang ding, tampi ka lungawi. CCRF hruaitu le mipi a rak thlirtu zate hnen khalah lungawi thu ka sim duh. Kan ṭawhlanzi hi a na tuk kan tuarnak cumi ruangah mipi hruaitu a tuahtu zaten kan serious sinsin ding ih lungrual ten ke kan kar ding, lungrual thei lo kan si khal le lungrual lo cingin ṭuan tlan dan kan hawl ding timi te kha ka thuneta bik sisehla tampi ka lungawi.